mea ua force five atu ai foi lele. Ona o le tala lenei e Tusi Paia, e le e fai ae aua le faatauanauina. Ia, ou te iloa le mea ua malie i lau faalogologo, lea la a encourage tatou i le mea lea e fai i le masina lenei. Ua faalogologo i le, i le tala lea, ina ua potopoto mai Isaraelu, toe o, e le i faia e Isaraelu se tusi aisi e ave i Papelonia e fesoasoani mai i le fauga o le fale. E le i faia e Isaraelu se, se tusi foi lele aisi e malaga ai Mose seia fesoasoani ane ai le isi vaega o Suria mo le galuega. Leai, o ai na latou faia? Na fai lava e tagata aua e faalagolago i lo latou Atua. O le vaitaimi nei o tatou faalogologo i luga o internet eseese e o lo o talanoa mai ai tagata, faatalanoa mai ai matou faifeau, ia o le ua le ma le mativa. Ua matou o atu o au nei ma le tinā ma le aulotu i luga o le tausala online. Fea lava le mea o lo o e mafuta a oe o se tama fanau. E le i faapena Isaraelu, na valaau sao lava, fai mai le Atua ia Isaraelu e omai, omai, ke iloa, ke iloa le mea ou te nofo ma fika, sole, e leai ma se falesa i le lalolagi atoa e tutusa ma le, ma le manumanu tapuai na fau e, e le nuu o le Atua. Matautia. Ae le i aisi fanau a le Atua e o ma o ma o ma o, na saunia Isaraelu lava latou ona e faalagolago i le Atua. Ia, i le fale fetafai na, ua oo mai la le faiga fou foi lea pe a e mafaufau i le tusi o galuega, na, na, ina ua save'u e le Agaga o le Atua loto o tagata, na o ai lea o tagata e i ai o latou fanua foi e, ua o laia faatau ae maua mai tupe ave ia Peteru foi lea, faatau le fanua lea ave ia Peteru. E i ai la ma le isi ulugalii na faalogologo ai foi latou ia laua, fe'euga'i loa, ea, Dad, ea, le a sou finagalo i le mea lea? Fai mai loa ma Dad, ea, le a mea o mana'o e faapea atu loa ma le lomatua, ae se ou te mana'o e faatau le tafanua lea ia, ae aumai le mea e ave e fesoasoani i o. Ia lea tatou te malamalama i le tala, na o faatau le fanua, ua malilie i ai o la loto, o le la best lea la fai e foa'i le fanua ona e leai se la tupe, o le la faatau le fanua. Faamolemole, e le o le uiga o le mea lea faapea ia e alu ai foi faatau sou fanua, ae le i fai atu ai le Atua ia oe. Ke le uma faatau le fanua faapea, mea la lea e le o iloa mai le faifeau lea. La la o nonofo i lalo o fai talu ai le mea lea. Leai, ina ua fetalai ai le Atua, ona la filifili lea, o loa laia lea e faatau le fanua, na ona maua le tupe fanua, ae oso ma vaelua mai loa i totonu le tama leaga foi lele. Ke ia le toe sui atoa o mafaufauga. Talofa lou tuaa mafai, ae le i suia faafuasei lau foa i le Praise the Lord. Lea ua tonu le finagalo ma ua filifili o la loto le a faatau fanua mai le tupe ave i o e fai ai le fale o le Atua. Na ona taulia ke ia le oso vaelua mai totonu o le kama. Na ona sau o le kama na attack le mafaufau fai mai loa, muamua oe lea la mulimuli atu. A fai ane le toeaina fai, a fai ane le faifeau fai e la ua uma o le tupe atoa lena. Ke iloa le mea tou te mafaufau i ai, i se mea ou te fia pikia maia, so o se mea ta te filifilia ua ou lagona mai le Atua o le mea lea mo le Atua, aua toe suia. Aua ne i toe suia. Aisea? Leaga e leai se isi na faalogo mai sa tatala ae le i silasila se isi i sota mafaufau, ae na silafia lelei e le Atua lota loto o la'u foa'i lea mo le fale o le Atua e fai e sifi mai South Group faatula'i ai le galuega i Fale Launiu. Lea la a sui mai Nuu. A, o le mea la, o le mea malie la, oi ou te iloa e le malie tele. A, ona e le, ou te iloa le mea e ala ai ona le malie, Ona e le i iu se lelei le toalua lea, lea tatou te malamalama uma e pei ua ou toe faala atu ai foi lea i lou mafaufau i le tulaga o le mea lea o le ofoofa. Lea la ua o atu i o, e o atu ua foi mai le Agaga Paia ia Petelo. E o atu ua foi mai le Agaga Paia, lea la e savalivali atu le isi o le toalua lea. Tasi lava fesili a Petelo, o le mea uma lea? O le tupe atoa lea? Fai mai le tala, A, tupe atoa lena. Ae le talitonu la fai. Na uma atu loa lana tala, na fai mai loa ma le tala tagata o le Atua, Aisea ua e loto, le loto i le foai, lea ua loto e pepelo i le Agaga Paia. Ia, e alu atu la le isi o le ulugalii lea, e alu atu la e to le sela o taulelea faatoa uma ona tanu. E le o se tulaga foi lele e faafefea ai tatou i le taimi lea, ae o le uiga o le tala e encourage ai tatou, faalototele e pei ona ou faalogologo mai i le taeao, a, e alu lava matou sauniga o le taeao, a la e ki lava lau telefoni faapea faalogologo mai Nofoalii. Faalototele foi lele tatou foi lele, encourage ai tatou ina ia aua ne i o ta, o, o, o le uiga o le mea lenei, ia o tatou iloa faalagolago atoatoa i le Atua. Ua i ai taimi e faapea atu ai, ia o le tatou special offering faapea, oh, le iloa la po o fea se mea la a maua mai saka fou a. Faalagolago i le Atua. O le Atua e ona le galuega. Na, na i ai ma plan na talanoa mai tina o le aiga ia au mo Tutuila, a ou fai atu, leai, e i ai le mea lea ou te lagona i le masina o November. Fai o le a? Fai atu, ke manao e fai se special offering mo fale launiu, fai ai le fale, sifi mai sau group, faatulai ai ina le galuega. O lou lagona ma le mea lea ou te lagona, e oo atu i le tausaga fou, ua pepese i o le lotu o fale launiu. Say amen. Toe faatalofa i lou tuaoi ma fai talosia ae toe fai le Aso Sa le sa. Toe fai le isi ma e fai ai, e uma lelei lava le masina o fai. Praise the Lord. O le, o le taua o le mea nei, ina ia aua ne i o tatou faalagolago, ona o le uiga o le faatuatua o le faalagolago. O le faalagolago, o le, o le upu manaia lena na te faamatalaina le faatuatua, o le faalagolago. Faapefea ona e alaala i le Nofoa, ona ua i ai lou talitonuga e mafai e le Nofoa ona, ona, ona support oe pe tali lou mamafa. Ua i ai lou talitonuga e mafai e le Atua ona tali mai ma e faalagolago i ai. O le uiga o le faatuatua, faalagolago. Faalagolago i le mea ua e faamoemoe i ai, o le mautinoa o le mea e le o vaaia. Amene. Mea lea fai mai tusi a Iakopo, fai mai, E le ua tofia ea e le Atua ia tagata matitiva i le lalolagi e tamaoaiga le faatuatua. Sii mai lou aao pe a faapea e E tai 10,000 mei lau ato i vaiaso taitasi. E, e i se milionea i i, e i se milionea i i. E leai ma se isi e fai sona bank foi lele faapea e milionea. A o oe lena o lea ua tofi e le Atua e te tamaoaiga i le faatuatua. So o tatou mea uma la e fai, e pao lava le mea i le faatuatua. E le pao faapea seiloga se i ai faapea e manaia ko au loko e toa-15 le aufaigaluega a le bank ae toa-18 leoleo ae toa-17 loia. Tatou te le faalagolago i ai ina, tatou te faalagolago i le Atua. Ke iloa, ke iloa tagata mau mea seiloga ua faaolaina ma alofa Iesu faatoa fiafia foa. E le isi mau mea lea i Samoa tiga vaai atu e omo le eleni e faapau le tau ae le foai fua. Praise the Lord. O le uiga la o le mea lea e tau fau atu ai oe, ua, ua, ua ou sau. O lea ua ese le mea lea ua alu atu agai ai le, a, ae tatou, tatou taufetuli i luga o le laina lena, ina ia toa lou loto e te foai mo le galuega a le Atua. Talofa i le isi toa na i tafatafa ma e fai ai, ou te vaai atu lava o oe o le isi toa lea i ai nei. Haleluia. Ua fia ni Ekalesia ka apeape faapea, a maoko atu la le sasao le tai 10,000 a le, a le matafale. Tai 10,000 a le matafale. E leai ni tatou tai 10,000 e faia, ae fai tatou tai 100,000, fai tatou tai 50,000, fai tatou tai 60,000. Amene. Ke iloa le mea lena la ua faki ai tagata i le taimi lenei, o le sasao o le tai 10,000, o le tai 15,000, tai 20,000. Ke iloa, a tatou ia tatou e malamalama i le upu a le Atua, e alu atu lava le tatou foai, pasi le 5,000, alu atu le foai, pasi le 10,000, alu atu le foai, pasi le 15,000, alu atu le foai, pasi le 20,000. Ae fai mai ua i ai o tatou loto. A i ai nei le loto o le tagata i se mea, e fiu e taofi mai le mea ua i ai lona loto. A i ai nei o tatou loto, fai mai Iesu, fai mai o le mea e i ai lo outou oa, e moe i ina ma le loto o le tagata. A i ai foi la lou loto i se mea lea ua aumai e le Atua tatou te faia i le masina lenei, e moe ai i ina lou loto, lou loto atoa ou te moe faapea, Novema, Novema le Aso Sa muamua i le Aso Sa mulimuli. Say amen. Ka ke moe whalokolo fatu la kākā mai, Novema, Novema, big offering, big offering. E le o faatauagaua la tatou, ae ou te manao ina ia malamalama tatou i le mea tau o le foai ma le matuā malie i ai o lou loto. Say amen. E i le tala, ia, o le a fai atu ia, aua e leai se isi o tatou e le malamalama, malamalama uma lava. A e agai nei i tai i le Purgapio, o oe ma lou faletua ma ni au malo se toalua ma ni au ma ni au nofonā alo se toatele. Lea la ua faafesagai nei, ae sau loa ma le waiter fai mai, e i se mea manaomia mai, faamuamua mai le chocolate ma le cappuccino ma le. Ona sau loa lea o le serve ma loka mafaufau ai e 50 sene le tau o le mea lea. Ae sau ai i tua ma le ma le serviga mai o steak ma so o se ituaiga kuka eseese. O isi faleaiga foi lele pupusa mai le mea i o, sau faapea le waiter, pupusa mai atu atu luga o le laulau la e aso. Kua ka kee lava le aumaiga o le invoice, 680. 680 ae 10 minute na aai ai. Ia na tatago e folaola i la tataga i le taimi lava lena, toa i luga le 600 ma le 700. Oh. Ave sao lava ma le faleaiga i le taimi lava lea. E le, e le mafai ona ota alu atu i totonu o faleaiga ae sau le waiter faapea mai, o le a fai mai boss pe i ai sau tupe. Mai boss pe i ai sau tupe. Leai. Le a le mafuaaga lea na tofu tagata i totonu o faleaiga? Ua i ai le tupe. O le a alu e a? Ave i ina lana tupe. O le best, a sau se tagata, sau sau malo faaaloalogia, e le mafai ona e avea fafaga i se sefu panikeke. Ka savalivali i kai e fai se ka lunch, a le atu, o le panikeke e $2 ma le ipu vaiinu. Leai, o le a le mea e fai? Best. O le best. A fai ni tatou taligamalo o tatou aiga o le a le mea e fai? O le best. Hallelujah. E le, e le malamalama, e, e le maitauina pe fia le aofai o tupe ua alu, ae e le taulia le amount, ae taulia le mea lea e sau i totonu o le loto, ia alu le tagata lea ua malie lona loto i le tatou tausiga. Say amen. E spend i ai le 800, spend ai le 300, leai se faleaiga e uma ae aumai se meaai, aumai se invoice faapea mai, e $10 50 sene lau pili. Leai. 400, 500, 600, 700. Hallelujah. Su'u mai le tatou failauga Doctor Iliafi ma ou alu le isi aso ave fafaga i kai faletalimalo ae aumai le pili. E tasi ma mo le tama'i pou laitiiti faapea foi sashimi, $32. E aumai le pili fai atu, $700. E le afaina po o le a le amount, ae o le mea lea e taoto i le loto, o le tagata lea o lea e ave i ai le best. A alu atu le tamaitiiti ma le ipu e vaavaai atu, sau, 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 sefe lena ipu e matou, ave i tua. Mai le ipu auro la i totonu o le sefe. Ave. O le a le mea e mafua ai? The best. Ave le best. Aisea? Leaga e taua ia te oe le tagata lea ua alaala i lou maota. A tatou omai la i le Atua o lea e maua ai le manava i totonu ma le manava i fafo. Taimi tau manava pei o kukaʻi fai mai se i kuʻikuʻi mai lou kua. Kuʻikuʻi mai lou kua. Lomi, lomi, lomi aku au ngā maka, lomi aku au ngā maka. Pe o kau ese le mea lea e tau alu i ai lau vaa. Le Atua e maua mai ai le ola i aso uma, ae ka te, e, e le value ina e ka, e tele o tagata. E leai se faataua e tele o tagata o le Atua. Ae a tatou matamata i tatou taligamalo, O nofo nei ma ou makamaka taligamalo a Samoa, kiga le mugala ka latou ala e pulou a le isi lou matua i le ie ala e vele a le vao aisea mo malo ia kau te le masani ai le la oma. Haleluia. Ko na tou silasila atu foi i le parking a le mugala la e faala i o le faifeau ma nai uso e na omai, aisea? Faafefea ea se mea e faia lelei mo ai? Mo taligamalo. Ae le o uma ona omai lea o Malo faamavae omai faapea mai, o le a matou toe faaopoopoina le ola i tua atu o le mea na outou i ai i taimi nei. Leai. Ae faafefea le Atua o lea e maua mai ai le ola? Na te sapalaia o le tatou mativa i le isi taimi. Na te faamaloloina tatou pe a tatou mamai. Haleluia. E vave i ai le momoe a le isi pe a faalogo ua tau pungi le manava. A o lea a sau e alu i le Atua ma le 50 sene. A o lena 50 sene e feoliga mai pei sa fai ai se asoa muamua e pu uma totonu. Sa tautau muamua fatafata a lea ua toe aumai. Praise the Lord. Talofa le uka mai fai e ke e le kupu muamua. Tele na o isi tagata laukele honour-ina. Te iloa le isi uiga o le mea lea e talanoa mai le foai, o lota faia o se foai e ui e le o vaai atu mata o le tagata i le Atua, ae o le faailoga lea o la e honour e le tagata le Atua. Faiga la o le honourless, e sau ma le $5, e lua tape, cello tape la e faa-tape ai. Ke iloa pau ua e vaai muamua se faapena, a o au ua faatele ona ota vaai i ai. O le, o le, o le honour-ina e le isi o le Atua, e lua cello tape la e tau koneki e tau sosoo ai fesootaiga i le $5. Ae a alu i le faleaiga e leai se mea faa-tape e avea ma le boss o le faleaiga. So o le uiga o le mea lea e taumafai, taumafai e laga ai o tatou manatu foi lele, ia o tatou iloa po o ai e ave i ai le best. Pe ave i le Atua o le maua mai ai le ola, pe ave i le tagata o le tutusa ma tatou. Musumusu lou tuaoi, feaga e ave ai lou best. O feaga e sili atu na taua ia oe. Haleluia. Le isi faataitaiga lea ou te fai atua e lagalaga ai o tatou manatu. Aua e fai loa foai i totonu o lotu, lagona loa lea o tagata. Ae a fai foai foi lele i mea e fai o faalavelave ma mea faapena, e le lagona leo ae lagona fesili. E fesili. Le a se mea, le a se, e, e, e a le kala o whanau E fiafia e faalogo atu faapea, matuai fiu e la'u le meaai. Fiu e la'u le meaai. Sa, a tatou mafaufau ia faapena, e le o le uiga o le tala ia aua ne i toe fai ni faalavelave, leaga o tatou seiloga ua matuai leai se Samoa faatoa le toe i ai ni tatou faalavelave. A o le uiga o le faamatalaga, a fai nei e le isi tagata lana mea e sili ona lelei po o le best, e ave i faalavelave. La e tau faavasega pea, se lava se $100 mai, shh, fai se mea sili na lelei. Uma na iloa toe pau lea o le toeaina matua, ave se 2000. Ae ua tele tele, shh, tapuni lou gutu, e ave se 2000 i o. O le isi toeaina gale, ave se 1500, o le isi toeaina, mai, ia lea ua uma mai, tupe pea, se o tatou tusa pe le ai, leai ni tupe, ave me. A mai le Atua fai mai, avatu le mea lea ae tuu mai se mea lea. Tuu mai ae tuu se mea. E pei e foliga mai foi lele o le mentality o tagata, e faigofie ona faamamulu le best e tagata ona e toe, o le feedback e sau, faiga tamaloa so. Ua tatau ai leaga e tu lelei i fanau a le faifeau. O isi e toalua e o le ami, ae toafa feoai vaalele. Tusa o le sau o le kala foi lea o ka faalogotuga pei ua ta alu i luga o ao o le lagi foi lea. Ae o le mea lea e tou te mananao ai, ave le tatou best i le o lo o tatou manavaina lana ea i aso uma. Vaavaai e ua faalogo i aoaoga aua o lea e toatele tatou faiaoga e lala mai. Fai mai o le ea la e maua mai laau le manava mai o laau, o lea e maua ai e sau mai le carbon dioxide ae maua e tatou le a? Le okesene. E tou te afio tilotilo po o sau tai e loto, a o le mamana ia o galuega a le Atua. Amene. A mai o le Atua, loka loa le ea. O le a le mea la oo i tagata? Ke ia, po loka fuafua sei foi le. Na manava koe. Ua loka faafuasei le ea a le Atua. A vai kiga lava tatou faia mea foi lea pe faale best lelei i le Atua ae tatou e au lelei le manava. Silasila la le tagata i le po ae moe ae pei foi lele se faikikini la e sau ai. Tusa laua. La mole, la mole, la mole. Ae ala mai a le taeao la e a. Praise the Lord. Hallelujah. O le ea a le Atua. E leai sona tau. E foai fua mai ia i tatou le ola ma le malosi. O le tatou best. E iloa foufou lava lou olaga i le Atua, ou te le i malamalama i le tele o mea. Ae e tele ina aoao lava au e si ou toalua foi le mea nei o foai ma mea nei o sefuluai. Ua malie lava foi lele i le le ai i se, a, ae sacrifice pei o lana tala lea na fai nei, sacrifice, e le o se mea faapea o le a fai atu e foi, ia aua ne i toe ai mea lelei se isi. Ke o faapea, e, matua i le toe ai moa tagata talu ai nei Novema. No, e tatou te taʻitaʻi uma lava tatou. Haleluia. Tatou o ma paaga e maimoa mai, a e manao e totō sau fatu, totō la sau fatu. Amene. E le faatauanauina, ae totō sau fatu. E i ai le aso e tupu ai. Amene. Ia, faatalofa loto au ma fai, a, o seki la oe i lenei afiafi. Ia, toe fai kasi e aua ne i galo e uma Novema o tatou faapenei. Faamanuia le Atua ia te oe. Ua, e tatou te omai nei e fai tatou lotu, ua leva ona tatou omai i mea nei o faiga foai i lotu. Faiga foai. Na ou sau mai le siosiomaga o faiga foai foi lele e ave le foai i o matuai gamu lima uma ma gamu upu uma ma gamu. Ae leaga foi le mea e ese le fai faalialia. Ia, o le foai nei a Susuga Lokeni ma le fanau ma le toalua o Iesu o le vine mo. Tiu! Tiu! Karakai kālā ae. Tiu! E le faapena le faiga o mea faaleagaga. Tuu lelei tonu o le teutusi. Sau ia o kailoa. O la e silasila mai le Atua i i. Aua e i ai tagata e o faapea, Ke iloa o tau vaai atu lava o au lava e tele ai lava lau foai i le mea lea na fai nei. Ia, ua encourage tatou e lifi i luga o le tatou lagona olioli i se mea e fai. O Iesu, o le leaga ia o le maliu na maliu ai. Suesuega ia a le au suesue, o Iesu na maliu telenoa i luga o le satauro e le i ma. Fai mai lana upu le upu o le Tusi Paia, sa faatauvaa ia te ia le ma. Ona o le a? O le a mea ua faatauvaa ai? O le olioli sa i ona luga. Po o le a le faigata o le satauro, po o le a le faigata o le sasa, po o le a le faigata o le paletuitui, po o le a le faigata o le tao i lona itu, ma le fao i ona aao, na faigofie mea uma ona o le olioli sa tuu i ona luga. Ia tatou la, ina ua ou faamanuia mai nei Iesu fai mai, e faatupu tele lo tatou olioli, ma e le faoa e se isi lo tatou olioli. So o se mea tou te faia la i ai le joy o le Atua, se pe faapenei pei o le mauga o vaea le maualuga, e faapea le tele ina ua i ai le olioli e fai ai. Ae a faapea faapea pei o le pei o lou kamakamailima lea i le tele o se mea ae leai se olioli, tatou te fiu e tau paluku e le toe ila. Aisea? Leaga e fai e leai se olioli. Ae a i ai le olioli, po o le a le faigata mai, sa faatauvaa ia te ia le ma, ona o le olioli sa tuu i ona uma. Po o le a le faigata o se mea, ma le tele o se mea, ae a tatou olioli e fai, e simple lava. Aisea? O le olioli o le fua o le agaga. Faigofie ai mea uma. Aleluia, faamanuia le Atua ia te oe i lenei afiafi, i le agalelei o le Atua. Ia patipati fiafia tatou.